Tabang phat pha eipeh u Pau Pathen thangvah in um hen lang. Pathen lungsetna ichang uvin hapta lhung kei in boina le hahsatna jat chom chom um hen lang hijongle, houbung mite ho dama, ama houin theng in jotlut thei jeh uvin jong Pathen avel in ithangvah uvin. Tu jingkah chun kakigot pet in ti ding ham, devotion kanei pet chun kakingaito in taona changchang Pathen koma kasei in, Pakai, taona chungchang hi kasei nom in, ahivangin katao lhom behseh in kajah a chai, kakiphalam e, ipi kasei ding tam kati in. Tichun taona kamang in, ahivangin hiche chu kalungthim a hin aum um jeng in, hijeh a chun Pathen hiche hi kalhin, keima le keima kitilkhouna ding jong hin tin, hiche hi sei dinga nei dei hinte, tia chu taona chungchang chu kahin sei ding hin tin. Taona hi iman jing a hile hin anom in, jan lha chun keini jong kakihou hon in, tulai Alfred pa hin, ipi ham, Bible ipi ti sei ding ham, i motivational prayer chungchang na ho hi angai jin. Ahile khatvei tu masang jep a chu angai chu kahet chu. What if we go to God between 3 a.m. to 5 na? Jingkah pung 3 a kon in pung 5 kikah a hin Pathen koma kitao le na, ti khat asei angai chu kajah ahi chu gal a pat a, hiche chu kalungthim a ging ging jeng na. Ahile jan lha chun asei kit in, jingkah a pat mi hon, Pathen mi tahtah ho hin jingkah le matah a Pathen abot ji. Hiti khun kibol le iti jong Pathen in ithumna asan da ding ham? Iti jong le Lhagao Theng kichang ding ahi, ati. Asa hoi e, bol hite o kati o. Jingkah le pung 3 a kitho ding, taona mang hitin try popo hite, kati hon in. Ahile jing jan chu imut vang a chu kimu lhu thei lou na, kavet le kakitho a, pung 1 le minute 28, aphat ahi nai poi ti. Ahile pung 3 le ti hung hi kit, kitho nga talou, chomcha khat, chomcha khat kati, pung 5 kitho hon in na. Kei chu pung 5 kitho ta, chu ama chu pung 5 jong kitho ngap talou na. Chuchun mentally prepare kahi nai, jing lang le bol ta. Kasei doh nom chu ipi ham tile, lhepna hatna na, kigotna jong hi. Ahivangin jingkah matah a, jan lha chu kalunggel a hung um chu ipi ham tile, Jesu Christa Gethsemane hon a tao khovah ji chu na. Tao khovah ji a jingkah le matah a seijui te imu ho chu phone va hung in chi tao te ta kijot jiu chu. Ahile kalunggel a hung kilang chu Jesu Christa hi atao phat hi kihelou chu, summer lai ham, winter lai ham na, kum 3 sung hi chu o. Kangaito a chu ama jong hi akhoh a le winter lai a jong ana tao tei ding na, tap jong athoh ding, kei jingkah khat hung tap hung kathoh ngap lou kati chu, kahung kigel doh chu. Hijeh a chu, ipi ham, Pathen, chule Sabbath School a chu, kei sei, kei houhil le, api ga ti tan, lamkai ti tan na. Houhil le na Pakai un bon, nangho keng kasil a hile, nangho na. Atia kineosah tah a um chu. Ama Pathen, van le leiset sempa bon hi banga kineosah a umna chu, ama a dinga ipi ti sei ding ham. Tao jong hilou, nang le kei huhhing hitheina ding, nang le kei chunga thilpha ipi eibolpeh thei ding ham ti thahat thum a na. Jingkah matah le phalbi lai jong le tao tei ding kei kahi ti kati chu kaki-oimo dan chu. Ahivang chu bol ding kagot le kajo lou hi chu. Hijeh a chu tuni lha taona, tujan phat tao ding chungchang kasei vang a hi kei jong ajou lou pen hi kahin, kakiphalam lheh jeng in jongle, ibonchauva iphatchompi diu deina jal a chu kahin seigot in hin tin. Christmas season a hin, Christmas laitah a hin, dukan khat hin na, dukan khat hi um in, hiche dukan a chun, anop nop hi chapang hon adei dei, pungkal kitep sunga chu adei dei kilah thei u chu. Chapang khat jong hiche, ahivang chu adei chu sei ngam lou na, tia chu avet avet jeng. Ahile ador ngah pa chun, "Boi, ipi ham nadei hiche ham?" ati jongle sei lou na. Ahi chea chu anga nga jeng jachat kiphalam, anga nga phat na chu, akhat midang entertain agabolna lama chu aphat kichai in hiche chapang chu imacha kilah lou in inlang a hung kinungle ti chu na. Tabanga chu Pathen jong hin thil hi ei, ipi ti sei ding ham, eipeh nom u chu. Abang hi ithum lou a inei thei u eipeh um chu na. Ahivanga abang hi ithum lou a le inei lou ding um chu. Tobanga chu Pathen jong hi ready sa um, ahivang nang le kei in i thum lou chu na. I thum jongle persistent tah a kithum lou na. Chapang khat jong hin in hi kot akiu chu doorbell a meh anga, a beh kit, koima pon hung lou tia adalhah chu ahivanga, a in neite ahung, a doorbell chu ajah jeh uva chu ol ol a ahung u chu aga hon u le amapa ana um talou na. Eiho hin kingah ji lou chu Pathen o hin, Pathen in ipi sei ham na ti ho hi patient kinei jou ji lou. Hiche lai hin Luke bung 18 na chungchang hi seidoh nom uvin. Meithainu le thutanpa thulhem a kon hin na. Hiche hin, achaina hiche, chuin amaho lhadah lou hela tao jing jing ding ahi ti hetsahnan ajah uva thulhem khat asei ti chu na. Lhadah lou ding, tao jing jing ding, lhahsam lou ding, na, tao jom jing ding ti hetsahna dingin thulhem khat asei ati chu. Hiche thulhem a chu ipi ham tile, Pathen ginglou mihem jong jalou thutan vaihom khat aume ati chu. Ahile meithainu khat hin a problem chu aga sei, aga sei jing, ka thu hi nei tanpeh in, atin aga sei, aga sei jing ati chu. Ahile amapa hin na asah lou, ahivanga chu meithainu chu aphat seh a che jing jing jeh ahi, ama hin achai chaina chu, hiche meithainu hi ka chim behseh jing e. Athu hi ka tanpeh lou ahile na, ken mihem ka gin lou a, Pathen jong ka cha lou vangin, hiche nu hin aphat seh le eisuboi boi jing inte, ka chim behseh jing e, athu hi tanpeh tange atin, athu chu atanpeh tai ti chu na. Ahile hiche anoi langa thu chu ipi ham sei, ka simdoh nom chu chang 7 na chule. Chule achung uva lungdei sot jeng jongle, amilhen ho sun le jan a ama kou kou ho phu chu Pathen in alah lou ding ham? Ka seipeh nahiuve, aman gangtah a phu alah ding ahi. Ahivangin la Mihem Chapa ahung tengle, vannoi a hin tahsan ahung tohna ding em, ati na, adeh deh a chaina chu. Pathen Chapa na, asun ajan a lungdei sot tah a, lungdei hatna, tao jing jing a, Pathen kou kou jing te chu, na, aphat cha phu Pathen in alahpeh lou ding u ham, ati chu. Hijeh a chu ama gangchel a phu ahin lah ding, ahivangin Mihem Chapa chu ahung tengle tahsan atohna ding em, ati chu. Vannoi leiset hin tahsan ahung tohna ding em, ati chu. Jesu Christa ahung tengle tahsan mi ijat aum nadem? Bible in akikou tampi tah alhendoh vang lhomcha ahi, ati. Hiche nikho chule tahsan ahung toh nadem, ati chu. Tuni nikho hi nang le kei jong Jesu Christa hung kit ni tengle tahsan umtah in nadin jou diu hinam, ti pa hi na, itao jing lou uva le hiche chu hahsa ahi, ti pa chu. Ahile, hiche hin, ipi ham, kasei chongle, ipi ham thil phalou, hiche thutan vaihom pa chu mi phalou ahi ati chu, ahivanga khat nun a katao jom jing jeh a chu achung thu chu abolpeh e. Chuti ahile nang le kei eingailu penpen pa Pathen na, ahinkho jeng jong itlou Jesu Christa chu tua hi mun theng chungnunga nang le kei dinga palaina atoh hi chu. Achuti ahile ichan gei hin eikhoto tadiuvem na, ichan gei hin ihatmo nau eihetthempeh tadiuvem? Hiche jeh in tuni hin, ahivangin mihem hin thil phalou ibol tengle hin na, apolanga hi ilungmong tabang, mailhaisel in kilang jongleng lungthim kapsa ti tabanga chu na, mailhaisel in kilang jongle ilungthim, alungthim lang uva ho kipana aneilou chu, thil phalou bol u chun anung u hi adal adal jeng chu. Na, tabanga chu tuni hin Jacob thusim ong kaseidoh nom in na. Tulai Jacob toh, ipi ham, Joseph ho chungchang ho kasim in Patriarchs and Prophet ho nasatah in eitongkha in. Jacob jong chu athil phalou bolna, a upa alhep ma, apa ajou lhep ma, a upa upat akichoh a na, dihlou tah a, apa a kona phattheina akisan a, jam mang hi chu na. Ahivang kum chu jat kum 20 lang gavaitham hi chu, ahivang lungmonna dihtah anei theilou chu, kicha, kicha jing chu na. Ajeh chu athil phalou bol chun anung adal hi chu. Pathen in assurance apeh a, Pathen in aumpi ding atia vantil ho kijot le, kum suh. van le lei kikah a kijot le le ho chu amu vang a chu alungmong deh lou chu na. Aman a upa alhep jeh a chu, apa alhep a, a upa upat akijoh doh, akichoh vang a chu, achu doh vang a chu. Ipi ti sei dia, ama jong angai pen aji Rachel lona a, kum 7 na atoh a chu apupan ama lhep ta chu na. Hiche alhep jou a chu kum 7 ma atoh kit na. Hiche jou a chu kum 6 sung apupa suh a pang kit nalai na. Hichan gei a chu genthei athoh chu. Patriarchs and Prophet a chu lungmonna anei poi ti chu na. Kachonset jeh ahi ti akihet le ti chu. Kapa ipi ham hichan gei a apa, anu apa ngaina, asopi ngaina ahinkho man chu. Kum 20 lang alhin tah vang a chu kipah lou ahi. Ajeh chu achonsetna chu na alungthim a kilang jing jing hi chu. Hiche a chu kum 20 jou hin in langa ahung kile tai ti chu na. In langa ahung kile vang a chu lungmong tah a ahung kile lou chu kichat tete na. Ka upa hin ipi eilo bep seu tadem na. Chule hiche kabol khel behseh jeng tai, kachonset jeh ahi. Kum 20 masanga hiche thil kana bol jeh ahi, kipana kanei lou hi ti chu ahe ti chu na. Hiche a chun ahung kilungle a chun Ale, ipi ti tam tia le. A in lam u ahin nai cheh cheh a, agam u, ana chenna mun ho, alhang ho chu ahin mu tah chun, achonsetna chu amai a ti chun, kicheh tah in akilang jeng e ti chu na, Jacob chu. Chule, alunggel a chu, a upat, sorry. Amai a chun achonsetna hung kilang in ati chu na. Chule, ama umlou sunga chu, a upa Esau chun, Jacob chu aum talou jeh a chu, apu, apa gou jouse chu ama chan ding hita chu na. Ahivang Jacob ahung kile tai ti ahet a le, upat akichoh doh jeh a chu, anei agou jouse chu, hin chu kit inte ti, kichatna nei inte ti ahet le chu. Hiche jeh a chu lungmong thei lou na, achonsetna chu kisih val val jeng. Chuphat na chun, a upan, ijou le, anei ho, agou ho chu, kachu ding hisah khante ti jeh a chu. Amasanga asohte toh anei na sangan ho, ijat ham khat chu asol masat chu. Ahivangin chun lungmonna nei lou chu. Hijeh a chu Pathen vantil ni in amalang le anung langa akilhonpi chu na. Akilhonpi phat na chu Pathen in aumpi, vantil in ana umpi jing ti ho chu ahet in alung chu among nai. Ahivang chu chun lungmonna dihtah chu ape thei poi ti chu. Hiche chun aman jong, asohte ho chu asol tai ti chu na. Hiche nakitopi pau le ka pupa, ka upa hung ati ngam lou chu na. Koiya ham ati a nadoh ahile, nasohpa nati diu ahi ati chu. Nasopipa hung ati ngam lou chu na. Nasohpa Jacob in nang dinga hin choi hi nati diu ahi ati nalai chu. Ahile mi asol masat chu. Hung kinungle uva thuchang khat jong hin poh lou, ahin poh u chu ipi ham. Na upa hi mi 400 jen ahin kipui in na. Ahung e ati chu. Chuphat na chu ama hi kicha val jeng, ka upa hin tha ding eigot teitei ding, kaji kacha, cha tamtah anei nalai na. Hiche pi hi i kalo ding hitam ti chu lungkham hita chu. Chua chu amasapen a asoh ho, ahilou le agancha ho sol a anunga hi aji achate kilhon u chu na. Hichea chu aji achate chu vadung a galkaisah a amai lai a chu umden ta chu na. Umden a ipi abol am. Pathen abot hita chu. Achonsetna chu Pathen in hiche kachonset hi ngaitam tokah, lungmonna anei tokah a chu tao ding kigo ta chu na. Ahile hiche lai ataona mun chu Patriarchs and Prophet a chu ipi kisei em tile. Ipi ti sei em, mol chung khat ahin na, hichea chun. Mol lah ahin, aban tengle, gamsa ho na, gamsa ho hatna mun, chuseng chu hilou a, gucha le mi tolthat ho kiselna mun ji ahi e, ti chu, chulai mun chu, ataona mun chu na. Hichea chu Jacob chu atao jing laiya chu ipi ti em tile, gucha gancha ho akichat nalai, gucha michom jong akichat nalai na. Hitia chu, achonsetna chu a upan atha dinga hung hitai ti chu ahet hi chu. Kaji kachate iti ding hitam. Ama la sepai ipi ham galbol mi, ahilou le ipi ti sei dia, sakap mi ahin. Ken imacha la kahepon. Kaji kachate soh imacha, ipi ham gal bol jong helou i kati ding ham ti chu kicha, aji achate het ding la nom lou na. Hitia chu Pathen in abot hita chu. Pathen in abotna hitia chu atao jing lai a mi khat in ahin tongkha tai ti chu, ahin thamai le ama chu akibotpi ta chu. A upa sepai ho chu ahisah ahi chu na, hichea chu akibotpi a nasatah a abot ahi chu. Abot hapan pan a pang, ajeh chu kichatna chun ajo val behseh na, hapan a pan ahile hichea chu. Achaina a sotpi tah a kital non hon ahi. Ipi ham, kho hung vah ding phat a mipa chun, neilha loi in kho vah ding ahitai tina. Ajo lou ding phat a, ipi ham, akhelbu chu ahepil ta chu na. Hiche phat na chu Pathen vantil ahi ti chu Jacob in ahetdoh be ta chu. Ahivang ahetna chu atahsa chu akhelbu kipil hita, anatna na chu. Ahivang atahsa natna sanga chu alhagao lama ngaidam, Pathen in angaidam ding pa chu akhohsah jeh chun, abot tuh teitei jing e ti chu, akhut ho chu akithing e ti chu na. Abot jing lai a chu akhut ho kithing nasah e chu, ahivang abot tenten a, phatthei neiboh tokah a kalha lou ding ahi ti chu na. Hiche chu kiletsahna kamchang hile Jacob chu apetpet a thi ding ahitai ti chu. Ahivang a ama michonse imacha hilou na. Pathen ngaidamna, Pathen chonphatna, a ngaidam, pam kivon ding adeina kamchang ahi jeh in Pathen vantil in atohkhah lou ahi ti chu na. Ima alo lou ahi ti chu. Hichea chun, chaichaina chun, mipa, Pathen vantil chu Jesu Christa ahi ti na, Petrus khat lekhabu a chun. Hichea chun, aman nang hi mihem bot in jong nahat in vantil toh nakibon in najou tai na. Hijeh chun, tua pat a hi namin hi Israel kiti ding ahitai ti chu Jacob hita lou ding na. Jacob ti chu amin ahi jing lai a chu achonsetna reminder, remind kibol bol jing ahi ti chu. Jacob kiti chu milhemna, a upa upat a chu aphatlouna ngen sen chu ageldoh tahna lou dinga Israel, ipi ti sei dia, galjona na, ipi ti sei dia, vetsahna a chu amin chu akhelpeh ahitai ti chu. Hiche phat chun, vantil chun achedoh tai ti, alha tai ti chu na. Hichea Jacob chu akhelbu kipil a chu, hichea chu aphatthei apoh phat chun, kichatna mong mong chu alungthim a aum tapoi ti chu. Lungmong sel jing tai ti chu. Hiche phat chun, ama jong kibai dedet in ache tai ti chu. Aji achate kal khat ason jou le akichol jejin, akhelgu kipil ahi jeh chun na asai na, lam jong achot thei poi ti chu. Akhelgu kipil jeh khatvei ajo le kichol ji ti chun, ana ding papa ahung jing lai chun, ipi ti ham tia le, a upa chu ahung tai ti chu na, a upa toh kimuto lhon tai ti chu. Jacob in hilai a Pathen nasatah a abot a, a upa kichatna jeh a, achonsetna ho, Pathen amai a kilang jing na, amai a chonsetna te chu kilang jing pen chu, Pathen in angaidam tokah a athum jing lai a chu ipi ti ham tia le, a upa hin amanga hi Jacob amu hi chu. Anu lhan koma hin Jacob hi akap e ati chu na. Akap in anu thi chu apul atou e ati chu. Hiche amu jing lai chun Pathen vantil tampi tah hin Jacob amu, aumpi ve ati chu. Amanga chu na, a upa manga chu. Hiche phat na hi a upa hin Esau hin kanaopa hi Pathen in aumpi ahi ti ahen. Hijeh chun asuhte koma ima nalo lou diu ahi ati e ati chu. Na. Hijeh a chu a upan ahung mu chun, amu a chu ipi ti ham, anaopa kum 20 val seh kimu talou na, ipi ham, kibai ditet a thachol tah a hung chu, a upa lungthim chu asujun tai ti chu. Alhai jel in a upan angong akoi in achop chu, akikah lhon e ati chu. Ahile hichea chu asepai ho mi 400 kipoh ho chu kidang asa ve ati chu na. Apu pau chu banga lungtah pa chu na. Iti dan a alungthim hitia ko nem jeng ham ti kidang asa ve ati chu. Hiche phat chun akingaidam lhon tai ti chu na. Hichea kona isei nom u chu ipi ham tile, Pathen mite jong na ni nunung ni le, ichonsetna ho, chonsetna neocha khat cha jong eiho a aum e ti ihet lai chan uva chu Pathen ibot diu ahi ti chu na. Chonsetna, ichonsetna jouse ho bona Pathen in eingaidam mong mong tai ti ihet tokah uva chu Pathen ibot diu ahi ti chu. Jacob jong hiche gang chu banga michonse pa chu na, mi phalou pa chu Pathen abot a chu Pathen in ipi ti sei ding ham, ngaidam louvin, phatthei boh louvin akoi thei poi ati chu. Hitabanga chu nang le kei jong na phat khat teng le, aumdan chu Sunday law ho vel ahung um teng ahile, min inung amau ihin dal teng ule, Pathen in eingaidam lou hitam, tia Jacob banga hi na. Pathen in eidalhah hitam, tia hi ilungut gim ding ahi, ati chu. Nasatah a Pathen in ibol diu. Ahivanga Jacob banga na, Pathen bon hamham a, thachol jongle, kithing dedet jongle, Pathen tuh hamham ho chun, achaina le galjona achan diu ahi, ati chu. Hijeh a chu imasang uva hi ithilto diu hi thil bai hilou ding ahi na. Hijeh a chu Jacob lunggimna kiti hi chu. Hiche lai in Bible chang mun khat kasimdoh nom in, Jeremiah bung 30na. Jeremiah bung 30 chang 5 apat in sim ka. Pakai in hitin asei, chamna thu hilou, tijat kichatna ogin khat keihon kajauve, dongtuh uvin lang veuvin, pasal chun cha ahin doh thei ham? Ipi bol pena keiman pasal jouse chu numei naoso nat banga ataibuh teni kisotna um kamudoh ham? Iti dan hia mitin maisu dangsoh gam ahitam? Ahe, hiche nikho chu anasa behseh jengin, hiche tobang chu khatcha jong aumpoi. Hiche chu Jacob dinga hesohna phat ahin, hijongle hichea kona ama huhhinga umdoh ding ahi. Pathen in thu phatthei boh peh u hen lang. Hiche Jeremiah in phat hahsa hung lhun ding chu ana seina ahi na. Hichea chun, chamna thu hilou, tijat kichatna ogin khat kajauve. Dongtuh uvin lang pasal ho chun cha ahin doh thei ham? Ipi bol pena keiman pasal ho chu numei naoso nat thoh banga atai kisot kamu ham na? Hiche nikho chu anasa behseh jenge ati chu na. Hiche chu Jacob dinga hesohna ahi. Jacob lunghesohna chu ahi ati chu. Hijeh a chu tu, ipi ham kasei them pon na, ahivangin, Jacob chun kineosahna, kisihna, chule Pathen a kipumpehna, na, kipehdohna gal chun hiche michonsepa chun Pathen toh akibonin, van le lei Pathen chu ajou tai ati chu. Ipi jeh a jou ham, athahat jeh hilou chu na. Ipi a jou ham, kineosahna ati chu. Chutile kisihna, na, aban tengle Pathen a kipehlutna, self surrender na. Ama le ama akisurrender na a kona chun Pathen chu ajou tai ti chu. Sopite ho, i Pathen u hi ngailutna a dim ahi na. Michonse in kipehlutna, i kineosah a, ama a i kichonsetna ho i kisih uva na. Aban tengle ama a i kipehlut uva le Pathen in donlou a eikoi louhel beh diu ahi ti tunin ha i seidoh nom u ahi na. Hijeh chun, eiho jong taona hiche chu iti kigot diu ham, hiche phat a chu iti din jou diu ham? Pathen thu hatah a isim diu. Adeh deh in eiho hi vangpha uvin lekhabu tampi tah inei uvin na. Ken Pathen loupina dingin seile, niseh a hi Desire of Ages toh, Patriarchs and Prophet toh kasim in tulai hi na, chuteni toh hiche Pavel Goia lekha hi jingkah seh le kasim ahin. Nasatah in eitongkha in, ahina bang bang hung kisim thei le na. Kasim lai a Jacob Pathen apotna vang vang chu kasim lai chu kamitlhi pul chut, pul chut chut jeng, loupi kasa behseh na. Pathen atahsan dan, Pathen in ama tobang michonse angailut dan, ahiloule aman jong Pakai in phatthei neiboh tokah kalha lou ding ahi ti chu. Tunia houbung mite Pathen phatthei neiboh tokah kalha lou ding ahi ti ngam hi i um nadiu vem na? Kisei ngam lou chu, i chonset jeh a chu Pathen jong i pel ding banga kipel ngam lou, kiphatlamna kinei chu na. Hiche hin hijeh a chu Pathen thu hi ha simin simin taona jong ha man mang utin. Chonse lou koimacha akiumpoi, kei kalung amon a mong hiche kasimdoh a chu na. Kalung amon dan ajeh chu Pathen kitepna chu, Pathen in, Pathen kitepna na, Pathen chu Jesu Christa in ipi asei em, michonpha ho kou a hung kahipoi ti chu na. Alungheina diuva michonsete kou a hung kahi ti chu. Kei chu kajahdoh jeh le kalung among in na. Hijeh a chu michonsete kou a hung pa chu, hiche ipi ham chonsete ngailu pa chu, ituh tahsanna mit a ituh chah kheh uva, ichonsetnau ngaidam ithum uva le, iti jongle, michonse ngaidam thumna chu nungsun in akoi ngei poi ati chu. Na, hiche ahi, ipi ham, nasatah in kiham bol utin, Pathen Lhagao Theng channa dinga hi, en jong sacrifice nei ngai chu. Tu jingkah chu kageldoh chu ipi ham tile, imut jong sacrifice bol ngai na. Iduchat jong sacrifice bol ngai, iche nomna jong sacrifice bol ngai chu. Pa jingkah imut chu anom anom chu, hiche chu ka sacrifice ngam a katao teng le Pathen Lhagao Theng in natoh ding chu na. Jan ka imut nomna pau chu sacrifice kabol a jan jong le katao thei phat le chun Lhagao Theng iti jong le kachan ding chu. Tunia sacrifice jing khat jong kanei nailou chu, ka sacrifice ngam nailou chu na. Hiche jeh a chu hiti maimai a hi Lhagao Theng chan ding hile mi jouse kichang talou ding ham. Tunia houbung miten Lhagao Theng, Lhagao Theng iti jing u chu na. Adeh deh a phat nununga thil hung lhung ding ho ihet u. Ahivang a itao lou dan u toh na, ichan got pau loupi dan toh kikot mo val behseh. Hijeh chun houbung mite ho, kiha bol ute. Kei jong kahi e, kei jong alhinglel penpen kahi e, ahivang a ko, ipi ti sei ding ham. Ka kiham bol hamham a na, kabol got hamham vangin kajou poi, kajou lou a dimset in ahi. Hiche hin, hiche hin, thil khat hin sei inge kating, kangah pai ding tai. Pastor Pavel Goya na, khat hin sei inge kating hiche hin. Amaho hi Romania kasei tan na, athusim u jong. Romania communist ana hi laiya chu ana um u ahin. Hichea chu, Police ho hin, ipi ham, houin asah jeh uva jong aga bulu kha u na. Ahivangin hiche ho chu hin, khatvei hi, athusim khat aseina ahin hitin asei. Apa hi, kapa hi ahangsan in aching lheh jenge ati chu. Ipi jeh inem tile, Pathen toh, Jesu Christa toh kilhon jenge ati chu. Nga ngaito leu chun, apa chu chihna sangtah chule hansanna anei e ati chu. Ipi jeh in Pathen toh kilhon jenge ati chu. Pavel Goya hin na. Tuni hin pate ho, ichate ho hin Pathen toh akilhon jenge ti hi eisei ngam nadiu vem na. Isei ngam diu khatcha umlou chu. Ahivang Pavel Goya chun kapa hi Pathen toh akilhon jing jeh in chihna anei in na, han jong ahangsan e ati chu. Khatvei hi, Bible hi Yugoslavia a pat a hi Bible hi ahin poh jiu ahi ati chu. Min ahung thah jiu, abang le kanu le kapa hin aga poh ji hon ati chu. Ahile khatvei hi Bible hi box 20 hi ahin polut uve ati chu. Anu le apa hin aga poh hon na. Bible 20 chu common room a hi tia hi alhuh lhuh a asang a, hichan a hi sang a kise ahi ati chu. Ahile hichea hin kapa ahung lut na hin kapa hin tuni lhah vang police hon raid hung bol teitei inte ati chu. Ipi jeh inem ati ajinun adoh ahile, houbung sunga mi khat aumin na, Petru kiti pa hi. Hiche brother Petru hin na, ama hin, ipi ham, eimu e, kamu e ati chu. Kamu in ama hi, ipi ham, CID hi dinga tahsan u ahi. Hiche laiya chu houbung sunga hung hitia hi CID atama tam jeng ahi ati chu. Ajeh chu sum apeh jeh u ahilou le amaho chu avoh diu, jail a akhum diu, hiche kichatna a chu, CID a pang jiu na. Hiche phat chun, ahile hichea hin ilo diu tam ati, katin, kalung agim lheh jeh uve ati chu na. Ahivangin Pavel chun kalung adong poi ati chu. Ajeh chu tamtah vei hitia hi nabol uva, amat ji lou uve ati chu. Hichea chun, kalung akham poi katin ahile, kapan ipi jeh a nalung kham lou ham atile. Ajeh chu, Pathen katahsan e atin. Tahsanna hi ipi ham atin adongin ahile ama hin. Tahsanna chu itaonau akisanna hi tahsanna ahi ati chu. Ahile apa hin hitabang chu mi jousen agel e. Miho hin tahsanna inei pou le Pathen hilang khut, akhut hilanga umsa chu hitia hi hi a, eima deipa chu bolsah ding na. Hiche chu Pathen tahsanna itin, ipi ham isei jiuve. Ahivangin achapa koma chu boi, hiche chu tahsanna ahipoi na. Hiche chu ahile Pathen khut chu nangin hitia nanop nanop a nahei thei ahipoi. Tahsan na kiti chu Pathen in hiche lang hi angatna nei hiche chu abol ding. Ipi hung lhung jongle nang langa nahetthem pa chu hiche chu tahsan na ahi ati chu. Nangin nana thoh thei pa chu hiche chu tahsan na ahi, iti e ti chu. Ahile hiche hin, jan a hin kaginchat bang uvin, kakihou jing lai uvin, mi police ho chu mi thum tah kot a hung ding tauve ti chu. Kot ahin kiu uvin chea chun. Kot hong uvin, kot hong uvin anti tai ti chu. Chea hin kapa hin ipi asei tade o katin kalunggim e ti chu. Ajeh chu kapa hin jou seilou ding ti hi asei jing kei ahi ti chu. Ahile tua chu la raid ahung bol diu hin ipi bep sivan sei tadem katin kangah e ti chu. Ahile chea hin kapa an, akot ahong in le kapa hin good evening na. Ahile hichea chun amaho chun ipi sei uvam. Report kamu uvin na in a hin Bible nakoi e ti kahe uve ati, ati ta chu. Hichea chun, hichea chun apa chun asei tai. Kapa hin jou ahin sei popo ahile, ahile ama le ama kipal hi ding ahin, ipi bep sivan sei tadem tia kagel jing lai chun kapa chun, nangho hi nanatoh u ipi ham na, na job u, nanao chu ipi ham anti tai ati chu. Ahile hiche police ho chun, keiho police officer kahiuve ati phat in apa chun, oh, police officer nahiuva le, nangho natoh ding chu thil hol ding hilou ham na. Achuti ahile hol uvin ati chu. Hitia chu asei jeh ahile, amasang chu hitia chu ana donbut ahile, kinungle u hi chu. Aum ahile chupa in hangsan tah in seiponte atiuvin, akinungle uve ati chu. Ahivang hiche ni chu anom tapouve ati chu na. Ahung lut tauve ati chu. Chuphat chun keiho tuni vang hi, eimat teitei diu ahi kati. Common room a chu hichan a ikisei ahi ati chu, box 20 chu na. Chuphat chun aloi ho chu kouvin, hol uvin, hol uvin. Hiche te hi amai kha diu ahi, amaho hin Pathen na. Amaho Pathen seh seh thilbol thei na kai. Tunia hi itobang ham Pathen chu ihetsah diu ahi ati. Almirah ho jouse hon u na. Kitchen drawer jouse hon u. Ka room sung uva mattress ho jouse hon. Aboncha keiya ladoh u. Ahile hichea chu hung u, common room a chu, tia chu suhva touva thou na. Ahivang kathil u chu hichan a hin, khup chan, ipi ham kong chan a hi kisei ahi ati chu. Hiche chu apal leleu amu pouve ati chu. Hichea chun sofa ho chu aladoh uvin, cushion ho chu aladoh uve, ahol uve ati chu. Ahivang amu lou, hichea chun akinungle uvin. Akinungle kon chun kapa koma chun na, officer pa chun, adingin, hoilai a nasel ham vang kahepoi. Ahivang khatvei le kahung kit thotho diu, namai kha thotho diu, atiuvin, ache tauve ati chu. Na, akitan dan chu. Hichea chu, Pathen a dinga hangsan tah a na, ipi ham Pastor Pavel te hi, amau hi a generation, apu jong chu Pathen keng mong mong apa hile ama hi kit na. Hichea chu ipi ti sei ding ham. Pathen a hi kingamla mong mong u jingkah seh le kataona chu. Pakai tunia ipi ham plan neigonpeh chu na. Pathen koma hin Lhagao Theng kithum in ti chu. Achapa koma hin miracle thum hih in ati chu. Don't pray for miracle ti chu. Lhagao Theng kithum in, Lhagao Theng a nadim ding tah le, adang jouse chu naneisa hi. Lhagao in dim phot phot in, eiti ji e, ati chu apa chun na. Hiche chan geiya chu Pathen a kitah te insung ahiuvin. Ache alekha hin na, hiche hin kasim teng le nasatah in inspiration eipe jin na. Hijeh chun, kathaset kom mong le hiche kasim jeh a le amaho inko Pathen natohna na. Hichea chun, hiche jouva chun apa hi aman uvin radiation a akoi jeh u chun na, ana ho thi along in hiti chun athi in apa chu. Kum 60 le ti ahi chun apa chu athi tan. Ahivangin nasatah in, Pathen in amau hi amangcha in tuhin pastor pa jong hin, athusei ho khu ingai a le na, Pathen a akipeh dan ho nasatah in mudoh thei in aum e. Hijeh chun tunin houbung mite ho, hiche tua thusim isei ho hi na, mi chunga lhung ho isim uvin, eiho chunga chu ho jong hi sim thei ding hin kichon thei tave le na. Aseinu jong hi kalhasam. Nanghon, ipi ti sei dia, nei kineppi mai thei vang kineppi thei jong kahipon, kei jong kakisun lal mama jing ahin, hijeh a chu ibonchauva akoi chom i um pouve. Chapang ho jong nasatah in pan lau tin, taona toh thu in imalam hinkho hi ipi ito ding u ihepouvin. Hijeh a chu Pathen Lhagao Theng a idim toh kah uva Pathen presence, Pathen umpina hi niseh a ikithum jing kei ding u na. Leiset thil ho sangin Pathen umpina, ama presence in ei feel theina ding un kitao le, hichea chun ihinkho mandan u kikhel inte, ti pa chu kaseidoh thei u hen lang, Pathen in athu seina chan cheh uva ding ahi.